Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, di sini saya Khairul Amri, guru dari SDN 10 1990 Bangun Purba, Kabupaten Deli Serdang, Provinsi Sumatera Utara, akan melanjutkan tugas 6 saya pada workshop Sagusanov Filmora yang diselenggarakan oleh Ikatan Guru Indonesia. Baiklah, langsung saja kita lihat apa yang harus kita kerjakan di tugas 6 kali ini. Di tugas 6 yang pertama, kita diminta untuk memberikan subscribe pada channel Berbagi TV. Kita klik link yang ada hingga muncullah menu tampilan seperti berikut. Kemudian kita diminta untuk memberikan subscribe pada channel ini. Selanjutnya yang kedua, kita diminta untuk memberikan like ataupun suka pada setiap video materi 6. Kita klik link yang ada hingga muncullah menu tampilan seperti berikut. Kita putar dulu videonya. Halo sobat, Kemudian Assalamualaikum. kita diminta Jumpa untuk kembali memberikan dengan like saya, pada Pak video Khalid. materi 6 ini. Di kesempatan ini, Setelah itu kita lihat lagi. Kita diminta untuk menambahkan dan mengatur satu filter. Jadi kita buka aplikasi Filmora terlebih dahulu untuk tugas-tugas yang sebelumnya sudah kita kerjakan. Ya, kita tunggu sampai dengan aplikasi Filmora itu sendiri membuka tampilannya. Setelah nantinya aplikasi Filmora ini terbuka, kemudian kita akan karena mengatur filter, jadi pada bagian tools ini kita pilih bagian efek, kemudian kita pilih filter. Nah, dari filter ini kita pilih, dari sekian banyak filter kita pilih satu filter yang kita inginkan. Adapun filter yang saya pilih di sini, saya akan mengambil filter yang ini adalah filter yang saya pilih. Kemudian filter ini saya letakkan pada bagian timeline. Ini kemudian saya tarik panjang sampai bagaimana yang kita inginkan. Setelah itu, untuk mengedit filternya ini, kita klik 2 kali. Ketika muncul ini, menu alpha ini jika kita turunkan tingkatnya, maka tingkat efeknya tadi juga akan semakin berkurang. Jadi semakin ke kanan, tingkat efeknya akan semakin tinggi. Ini saya ambil contoh, kita ambil saja 90 misalnya. Kemudian kita klik OK. Sekarang kita coba bagaimana hasilnya. Ya, ternyata sudah kita dapat satu filter efek. Kemudian kita lanjut lagi di perintah selanjutnya, yaitu kita diminta menambahkan dan mengatur elemen. Jadi kita buka lagi lembar kerja kita di Filmora. Kemudian kita klik bagian elemen ini. Kemudian dari sekian banyak elemen ini kita pilihlah yang kita inginkan. Nah, di sini saya akan mengambil salah satu contohnya. Kemudian nantinya akan saya letakkan di bagian timeline yang mana yang kita ingin. Dari sekian banyak ini kita pilih sesuai yang kita mau. Nah, ini adalah yang akan saya pilih. Kemudian saya letakkan pada bagian timeline. Misalnya saya letakkan di sini.
kita coba lihat bagaimana hasil dari elemen yang kita pilih tadi. Ini adalah elemen yang telah kita pilih tadi. Kemudian selanjutnya kita lihat lagi perintah di tugas 6 ini, yaitu kita diminta menambahkan dan mengatur transisi. Kita buka lagi lembar kerja di aplikasi Filmora tadi. Kemudian pada bagian tools, kita pilih transition. Kemudian dari sekian banyak ini, kita pilihlah transisi yang kita inginkan. Misalnya kita ambil contoh, transisi ini, saya akan mengambil transisi yang diamond zoom in ini. Saya ambil, saya letakkan di sini. Kemudian untuk melihat menu-menunya saja seperti apa, kita klik 2 kali. Nah, di sini ada durasi waktunya, jadi kita tentukan berapakah durasi waktu yang kita inginkan. Kemudian di sini ada transition modenya. Jadi kalau kita pilih overlap ini, transisinya berada di antara gambar sebelumnya dengan gambar yang baru. Kalau yang prefix ini, transisinya hanya ada di gambar yang sebelumnya, sedangkan postfix ini, transisinya ada di gambar yang selanjutnya. Oke, kemudian kita klik OK. Sekarang kita coba putarkan transisi yang telah kita pilih tadi. Nah, itu adalah bentuk transisinya seperti untuk bubur sangkar. Kemudian kita lihat lagi perintah di tugas yang ke-6 tadi, yaitu kita diminta menambah dan mengatur efek suara. Jadi kita buka aplikasi Filmora terlebih dahulu. Untuk menambahkan sound effect, yaitu kita klik audio, kemudian kita pilih sound effect, kemudian kita ambil efek sound yang akan kita jadikan sebagai efeknya. Di sini saya akan mengambil yang kamera ini. Kemudian kita letakkan di timeline di posisi yang kita inginkan. Karena ukurannya terlalu kecil, maka saya copy 2 kali. Kemudian bagaimana hasilnya? Kita coba lihat dulu untuk bagian sound effect-nya. Nah, itu tadi adalah suara efek kameranya. Jadi, sekarang kita lihat lagi apa perintah di tugas 6. Yaitu kita diminta untuk merekam prosesnya menjadi video dan diupload di channel YouTube masing-masing. Adapun proses ini adalah yang sedang kita jalani. Kemudian, kita diminta mengirim tugasnya dengan cara menuliskan komentar di 2 tempat, yaitu video YouTube di atas, dan yang kedua adalah grup Facebook Sagusanov. Adapun formatnya yaitu kita tuliskan nama, instansi, kabupaten, kota, dan link video tugas. Jadi, demikianlah tadi pemaparan saya mengenai tugas 6 saya pada workshop Sagusanov Filmora yang telah diselenggarakan oleh Ikatan Guru Indonesia. Sampai jumpa di tugas yang ke-7. Saya akhiri dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.